Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nasirul Akhyar. Ŋa alu bee kontoŋ moomandi too la, aniŋ kontoŋo la, aniŋ taradulaa, aniŋ boodulaa. Ka alu bee kontoŋ, ka alu tentu, ka alu jayi, ali niŋ ali baadiŋ maa lom Basiru Siise. Ka alu tentu, ka alu jayi, m muruta naŋ kotenke ka naa kacaa la, meŋ ye a loŋ ko waati wo waati n ka wo le dundi. Ka moolu hakili maayandi taarikoo la, mennu ye a loŋ ko ŋa a loŋ i si a fo a ye doo fo. Meŋ ŋa a loŋ, ŋa a loowandi kuwo to, aniŋ n faŋolu la kuwo to. Inshallahu, bii fanaŋ m muruta naŋ ka kacaa domandiŋ ke doroŋ. Meŋ ye a loŋ ko a siloo te jamfa la, wala maa juloo te jamfa la, bari moolu si nafaa soto jee, meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ na kisikisiroo maŋ futa jee. Woto bii a kummaayaata baake, m be kacaa meŋ ke la, wo le mu bii m bi taa Sudani, aniŋ m bi taa Egypte domandiŋ, wo le mu Misira ti, too foloo i si a fo a ye Misrayim. Yoo, m be bo la jee, bari bii, kacaa be loo la daameŋ doroŋ, wo le be ke la Egypte ti. Tooɲaa le mu a kummaayaata hadamadiŋo niŋ a ye a tara ko i be kuma la moolu la kumoo la foloo, i ɲanta meŋ tambi la, wo le mu i faŋo ti foloo, i si i faŋo fo moolu ye, moolu si a loŋ ko ite mu jumaa le ti, aniŋ ite mu nasiyoŋ jumaa le ti, aniŋ ite la nasiyoŋ sotota ɲaadii le. Ŋa jamaa baa fo nabiyomoolu la karoo la, mennu naata Kuraanoo kono, aniŋ saayiboolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko moo fiŋolu le mu i ti, aniŋ saayiboolu la musoolu, aniŋ doolu bi jee, mennu ye a loŋ ko nabiyomoo musoolu le mu, ŋa jamaa toolu naati, bari bii, kacaa be kerekere la meŋ na, wo le mu Mandinkoo ti. Bii m be wo le to kacaa la baake. Baawo kumalaa meŋ ka kumoo ɲiŋ dii, a kummaayaata le, a ye ate faŋo fo moolu ye. Moolu mennu ye a loŋ ko i niŋ ate mu nasiyoŋ kiliŋ ti, wolu fanaŋ si a loŋ ko mennu la londoo maŋ futa jee, mennu la londoo futata jee, wolu si a loŋ ko tooɲaa le mu a kuwo ɲiŋ ti. Mennu la londoo maŋ futa jee, wolu fanaŋ si londoo ɲiŋ kafu, ka a loŋ ko muŋ ne mu itelu la nasiyoŋ ti. Baawo a kummaayaata Ala ye i ke meŋ ti, hani alikiyaama i be wuli la wo le ti. Niŋ Ala ye i ke Mandinkoo le ti, alikiyaama i niŋ Mandinkayaa le mu, Ala ye i ke nasiyoŋ wo nasiyoŋ ti, a be teŋ ne. Woto a be wo le ɲaama, janniŋ m be tambi la ka wandi nasiyoŋolu fo, aniŋ ka wandi moolu kibirindi waati wo waati, n si n faŋolu fanaŋ taa fo moolu ye, mennu ye a loŋ ko i maŋ a kalamuta. Woto bii kacaa be ke la wo le ti, Mandinkayaa, bii m be kacaa la wo le la baake. Bari kacaa ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a niŋ hakiloo bi taa la baake, ali be a niŋ lamoyi la niŋ hakiloo la baake, baawo kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko, niŋ i maŋ a niŋ hakiloo lamoyi, a si duŋ i bulu ɲoo to, bari inshallahu, meŋ be dundiŋ ɲoo to jee, n lafita ka wo le bondi moolu ye ɲoo to, i si a loŋ, baadiŋo bee si a loŋ, walla kammoyilaa bee si a loŋ ko, muŋ ne mu Mandinkoo ti, walla a kotoo mu muŋ ne ti, aniŋ Mandinkoolu foloota naŋ muŋ to le. Domandiŋo to, ŋa meŋ kisikisiri n na londoo to, n si a fo ali ye puru moo doolu mennu fanaŋ maŋ a loŋ, wolu fanaŋ si a loŋ, inshallah. Niŋ i ye Gambiya ɲininkaa ka taa Senegal fo Guinée Bissau ɲoolu, i ko i ye ko ali bota muŋ to le, aniŋ Guinée Conakry, i si a fo i ye m bota naŋ tiliboo le la. Tiliboo wo le mu muŋ ti, i ka wo le to kumandi Mandiŋ na, wo le mu Mali bankoo kaŋ. Saayiŋ Mali ka taa fo Burkina Faso ɲoolu, ka taa Côte d'Ivoire wolu, aniŋ banku koteŋolu mennu ka Mandinka kaŋo fo jee, Sierra Leone wolu to, i ye wolu fanaŋ ɲininkaa ali bota muŋ to le, i si a fo i ye ko m bota naŋ tiliboo le. Tiliboo wo le mu muŋ to ti, wo le mu Sudani ti. Niŋ i ye i ɲininkaa Sudanu saayiŋ, janniŋ ali ka bo naŋ wo to fanaŋ, ali be nuŋ muŋ to le, i si a fo i ye m be nuŋ tiliboo le. Wo tiliboo wo le mu muŋ ti, wo le mu Misira ti. Bii i ka daameŋ kumandi Misira la Arabu kaŋo to, i si a kumandi Egypte la colonial kaŋo to, aniŋ too foloo faŋo mu meŋ ti, wo le mu Misirayim ti. Janniŋ Masiri too bi naa, baawo Masiri mu Arabu kaŋo le ti. Yoo, Mandinkoolu be nuŋ siiriŋ wolu to, ŋa mennu loŋ taarikoo la karoo la, a si ke noo janniŋ i ye naa wo to fanaŋ i be dulaa doo to, bari nte ye mennu loŋ, komi m be diyaamu kaŋ wolu la, baawo doo foo loŋ, ite ye mennu loŋ jee, i ka wo le fo. Niŋ i ye londi doo fanaŋ soto, i si naa lafa i taa kaŋ, saa a si ke londi baa ti. Baawo siyoo be jamfariŋ, kisikisiroo be siyaariŋ fanaŋ. Woto inshallah, domandiŋo mennu lonta, n si wo talaa niŋ baadiŋolu teema, mennu fanaŋ maŋ a loŋ, mennu ye a loŋ, wolu ye a loŋ ne already. Saayiŋ biriŋ Mandinkoolu wulita naŋ Misira, wo le mu Egypte ti, i tambita naŋ muŋ to, i naata, i siita bankoo kaŋ, i ka daameŋ kumandi Sudani la. Sudani, i siita saatewo meŋ to, i ka jee le kumandi bii Kortume la. Wo Kortume ɲiŋ, wo le mu Sudani la kapitaaloo ɲiŋ ti. Yoo, Mandinkoolu, baa ɲiŋ be a bala, baa meŋ ye a loŋ ko bii Kuraane tafsirilaalu ka a kumandi fenke la, a tondi Kuluŋ Jume baa la, biriŋ i siita jee, i ye wo baa le je, Mandinka kaŋo i ye a toolaa, i ko a ye ɲaadii, i ko a ye Kuluŋ Jume baa. Wo Kuluŋ Jume bii, niŋ i be a faliŋ na, baawo kaŋo ka faliŋ faliŋ fo a ka lafi la fili la, wo le mu muŋ ti, wo le mu kulunjuwo baa ti. Baawo baa ɲiŋ niŋ i ye a jiibee doroŋ, a feɲoo le naata. Komi Korotumuloo area maafaŋo la, saayiŋ biriŋ i be jee doroŋ i ko ɲiŋ baa ka munta ko kuluŋ juwo, walla baa ɲiŋ niŋ kuluŋ juwo le muleyaata, wo le mu juwaanoolu kuluŋ, juwaani kuluŋ ɲiŋ a kuŋ ka mennu ɲaameŋ, baa ɲiŋ neŋo fintita naŋ jee le, i ka a ye ko kuluŋ jume baa. Wo ye a tinnandi bii Mandinkoolu daa wo daa, feŋ wo feŋ kaŋ ka wo fo, niŋ i be Kuraanoo tafsiri la, niŋ i futata baa ɲiŋ ma doroŋ, i ka a kotoo ke kuluŋ jume baa le ti. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Mandinkoolu be nuŋ siiriŋ jee, i ye too dii baa ɲiŋ na. Biriŋ waatoo meŋ na Firawuna maŋ naa, fo Muusa ɲolu maŋ naa, n ka waatoo meŋ fo teŋ waati meeriŋ baa loŋ. Wo bota jee saayiŋ i siita saatee meŋ to, i ka meŋ kumandi Korotume la, wo Korotume ɲiŋ, a kotoo mu muŋ ne ti Mandinka kaŋo to, baawo Mandinkoolu la saatewo le mu jee ti. Hani a tara bii, i te naa Mandinkoolu soto la jee, bari Mandinkoolu le foloo siita jee, fo i ye too ɲiŋ dii, i naata migrate naŋ ka naa kotenke ntolu la jaŋ maafaŋolu la, Mali wolu to ka naa. N ka waatoo meŋ fo teŋ, wo tumoo Manding Empire faŋo maŋ loo, Mali maŋ loo, baawo mennu migrate ta naŋ, mennu bota naŋ jee, wolu le naata i ye ɲiŋ maafaŋolu bee loo, fo ka naa bula ntolu be daameŋ bii, siyo labanta daameŋ na Gambia. Biriŋ i bota naŋ Masiri, wo le mu Egypt ti, i naata i siita, i taamata naŋ, i taamata naŋ, fo i futata Korotume ko, ali ŋa sabati jaŋ kaatuŋ saayiŋ n kari tooro. Komi Egypt tooroo le be nuŋ jee, i maŋ kayira soto noo jee. Bari biriŋ i futata Korotume doroŋ, i ko saayiŋ ali ŋa sii jaŋ kaatuŋ muŋ ne ka a bula, kaatuŋ n kari tooro. I ko jee bii Korotume. Mandinka kaŋo loŋ, Sudan la kapitaloo be wo le to bii. Mandinka kaŋo loŋ meŋ bota kaŋo bala i ka meŋ fo Korotume la. Wo Korotume wo le mu kari tooro ti Mandinka kaŋo ɲiŋ to. Saayiŋ muŋ ne mu Mandinkoo faŋo kotoo ti? Muŋ ne mu Mandinkoo kotoo ti? Mandinkoo, muŋ ne mu a kotoo ti? Mandinkoo, niŋ i ye a faliŋ bii, i ye a bondi moolu ye ɲoo to, wo le mu Ala diŋolu ti. A kotoo mu wo le ti. I ye a loŋ ko Ala mu Araabu kaŋo le ti haa. Saayiŋ Mandinkoolu ka a fo Ala ye ɲaadii le, janniŋ Araabu kaŋo be futa la Mandinkoolu ma, jee le mu ɲininkaari daa ti, wo le mu maa ti, maa. Mandinkoolu ka a fo Ala le maa, haa, i ka a fo Ala le maa. Jaŋ moo doo ye ɲiŋ kumoo fo de. A meeta baake, ŋa a lamoyi, Imam Bakawsu Fofana, a tambitoo loŋ, a maŋ loo jee de. A la karandiroolu ka a ye doo ke kutuboo ti, doo mu walaa daa le ti, a be a dii kaŋ a ye ɲiŋ kumoo fo, fonkoolu wulita, kaŋ soosoo wolu wulita. I ka a fo meŋ ye Kemoo Fati. A wulita a ye bori Facebook, a ye kumoo ɲiŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa londoo kaŋ, a maŋ laa daliila kaŋ, bari a balanta. N be a fo la Seek Sidiya Suware ye a baraka. Kaatuŋ a ko hadamadiŋ kuu wo kuu niŋ a tara ko i be a fo la, i si daliiloo samba naa a la. Bari unfortunately, Kemoo Fati maŋ daliila samba naŋ jee. Bakawsu ye a fo le, a ye a la daliiloo fo, ate naata a balanta, a ko wo ye meŋ fo wo nteŋ, bari ate fanaŋ maŋ naa feŋ fo meŋ mu. I ye a loŋ jaŋ wo mu balafaa le ti aniŋ nakaroo. Noŋ de nte ko ɲiŋ ne mu, ite ko hani wo nteŋ. Woto saayiŋ ite fanaŋ be doo le fo la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a fo la meŋ mu. Bari ite ko doroŋ hani ɲiŋ nteŋ. Saayiŋ ite fanaŋ maŋ feŋ dii meŋ fanaŋ mu. Jee mu nakaroo le ti. Kemoo Fati, i maŋ a loŋ de. Bakawsu ye a fo ɲaameŋ wo le mu, ite maŋ a loŋ. Muŋ ne ye a tinna niŋ i maŋ a loŋ, ɲiŋ buka karaŋ Mauritanie, no. I buka ɲiŋ karaŋ Saudi Arabia, i la university to, no. I buka ɲiŋ karaŋ Angleterre la university to, walla France la university to, no. Ɲiŋ ka karaŋ Mandinka university le to. Woto Mandinka university, mennu ɲanta a fo la alifaalu le mu, niŋ i ye wo ke jawoo ti doroŋ, wolu te a fo noo la, saayiŋ dindiŋolu le be a fo la. Ali ye ali faŋ ke alifaalu jawoolu le ti, ali ye alifaalu bayindi, ali ye ali faŋ borindi alifaalu la, saayiŋ alifaa te ɲiŋ fo la, anduŋ Araabu duŋ te a fo la sako tubaabu. Woto Mandinkoo alifaalu le si ɲiŋ fo noo i ye. Niŋ ite ye jawoo ke wolu ti saayiŋ, woto dindiŋolu si a fo i ye, i si a lootoo fo i ye, kumoo ye futa i ma. I ye Bakawsu soosoo meŋ na, ite maŋ a loŋ de, Kemoo Fati. Bii a be bo la ali ye ɲoo to le, inshallah. Bakawsu tambitoo le ye a fo, nte be loo la jee le ka a bondi ali ye ɲoo to, a be dundi atelu mennu ye ɲoo to. Mandinkoolu ka a fo Ala le maa, Ala mu Araabu kaŋo le ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ ne wo naata ntolu kaŋ sanji 1400. Mandinkayaa siyaata wo ti, biriŋ Nabillaahi Muusa maŋ wuluu, Mandinkayaa be Egypte, anduŋ Mandinkayaa be Sudani. Woto jaŋ i be hakkiloo tu la baake. Saayiŋ fo wo tumoo ntelu maŋ kuma soto n ka Ala kumandi meŋ na, no, n ka Ala kumandi maa le la. Hani saayiŋ fo i buka i hakkiloo tu tafsiiroo to, saayiŋ ŋa taa tafsiiroo to baŋ. A kumaasee naŋ bisimillahi rahmani rahim. Ka domandiŋ fo jee doroŋ, baawo a siyaata, Ala too siyaata Alkuraanoo kono baake. Bari domandiŋ doroŋ puru n na tayimoo kana taa baake. Bisimillahi, keebaalu ka a fo ɲaadii, ŋa karaŋ foloo Maariyo too la. Maariyo too barakoo, i maŋ Maari maa je a naata jee. Rahmaani, duniyaa neemoo tiyo, Rahim, alkiyama neemoo tiyo. Alhamdu, i ko tentoo de, lillahi, a be Maariyo ye, rabbil alamina, daafeŋolu bee kuluulaa mansoo. I maŋ maa je ka naa jee ɲaameŋ. A be Maariyo ye, daafeŋolu kuluulaa mansoo. I ko ɲaadii, Rahmaani, duniyaa neemoo tiyo mu ate le ti, Rahimu, alkiyama neemoo tiyo mu ate Ala le ti, Maari le ti kotenke. Niŋ a diyaata i si a fo Ala, baawo bii Ala too le siyaata neŋo niŋ kaŋ. I ko maliki yawmi dini, ate le mu julujoo luŋ mansa ti, walla ate le mu julujoo luŋ maariyo ti, wo le mu alikiyaama luŋo ti. I maŋ a je maa, mansa, niŋ i ye mansa fo, maa le naata jee, niŋ i ye maarii fo, maarii le naata jee. Saayiŋ Mandinkoolu, i be a bee kuma sumanta fo i ye Alkuraanoo baŋ tafsiri la. Ala too naata daa wo daa, Mandinka kaŋo niŋ i be a fo la doroŋ, i ka maa le fo jee. Saayiŋ ka a bondi i ye ɲoo to, baawo niŋ Alkuraana kuma kaŋo loŋ, miŋ moo fahaamu, saayiŋ n na Mandinka kaŋolu to a be jee ɲaadii le. Saayiŋ ntolu ka a fo Ala ye maa, n ka a fo n baamaa wuluulaa musoo fanaŋ ye maa. Saayiŋ niŋ i ye Ala ye maa, i baamaa kumandi maa la, meŋ maŋ kaŋo moyi a ko i ye ko je, bari ŋa a miira ali ka Ala kumandi maa le la. Haa, je, i ka i baamaa fanaŋ kumandi maa la, i ka a fo a ye le hani de, ɲiŋ mu ntelu la kaŋo le ti, ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ, i bee ye i loo dulaa loŋ jee. Niŋ i be buŋ kono, i niŋ i baamaa be siiriŋ, i ko doroŋ maa, i baamaa le be danku la wo to. Jaŋ Ala te kiiliyaa la wo la jaŋ, i maŋ tara Ala, Ala ye a loŋ ne jaŋ, i maŋ tara ate kumandi kaŋ. Bari saayiŋ niŋ i niŋ i baamaa la kaccaa banta, i loota salikuloo kaŋ, i pareeta, fo i pareeta, i be siiriŋ, i ye i buloo laa doroŋ, i ko maarii Ala, saayiŋ walla i ko maarii, saayiŋ jaŋ Ala le be danku la, i baamaa fanaŋ te danku la wo to. Jaŋ a be a loŋ na ko daafeŋolu bee warama, maarii, i ka wo le kumandi. Jaŋ i maŋ kiliyaa. Anduŋ Ala maŋ te, wo maŋ ke fulankafuyaa ti de. Muŋ ne ye a tinnandi saayiŋ ali ye wuluulaa musoo samba Ala la palaasoo to, ali ka i bee kumandi maa la? No, i wuluulaa mu i la alifaa le ti, Ala mu i la alifaa ti. Wo alifaayaa kamma nuŋ to, wolu ka Ala kumandi i la alifaa le too le la, wo le mu maa ti, i wuluulaa mu i la alifaa le ti, Ala mu i la alifaa ti. So i wuluulaa la alifaayaa, Ala la alifaayaa le be wo kaŋ, saayiŋ wo le ye a tinnandi i ye too kiliŋo dii i bee la, bari moo moo niŋ jaŋ bee ye kumandi dulaa loŋ jee le. Ka a bondi i ye ɲoo to loŋ doroŋ. Ŋa bo wo to. Saayiŋ ntolu la Mandinka aadoo to, i baamaa binkiriŋo, i ka a fo a ye ɲaadii? I ka a fo a ye maarii kee, walla maarii, walla maarii musu, doolu si a fo teŋ. Bari saayiŋ i ka Ala fanaŋ kumandi maariyo la. Saayiŋ niŋ a ye a tara ko nte ŋa n sanawu maa kumandi, n ko ɲiŋ mu n maarii le ti. Fo jee wo be a faŋ je la ko ate le ye nte dadaa baŋ walla Ala loŋ baŋ? Hani, anduŋ Ala te a je la ko nte ŋa wo sayi n na Alayaa palaasoo to jaŋ, wo mu n na kaŋo le ti n ka meŋ fo. Saayiŋ niŋ ŋa wo kumandi, wo fanaŋ te a faŋ je la ko ate mu Ala le ti walla ŋa a sayi Ala la palaasoo to, anduŋ Ala fanaŋ te wo je la ko fulankafuyaa le mu wo ti, komi a ka meŋ kumandi musirikoolu la. No, bari Ala ye ɲiŋ loŋ ne ko ɲiŋ ne be ntolu la kaŋo kono. Bari saayiŋ niŋ ŋa wo kumandi maarii la duŋ, niŋ a ye i danku saayiŋ, wo ye a loŋ ne n be jumaa la, Ala te i danku la wo to la. Bari saayiŋ niŋ n loota kuloo kaŋ doroŋ, ŋa n buloo taa, n sali waatoo koolaa, ŋa salaamu aleykum taa, ŋa n buloo laa doroŋ, ko maarii doroŋ, saayiŋ Ala be a loŋ na ko jaŋ ate le mu wo ti, ate bi naa wo to le, saayiŋ ate le be i danku la. Ɲiŋ duŋ meŋ keta i la aada moo ti, aada maariyo ti, jaŋ wo te ite danku la wo to. Fo ali ye ɲiŋ kuwolu bondi ɲoo to. I maŋ a je i ye i bee kumandi maa le la. Maarii, maarii, maa le be i bee kono, komi n ka maa le samba naŋ n na Ala la karoo la, n ka maa le miiri fo jee, komi n ka Ala kumandi maa meŋ na, n ka wo le bondi ali ye ɲoo to. Ŋa bo wo to kotenke, saayiŋ n ka n na mansa kumandi mansa la. Komi n na mansakewolu, mennu ye a loŋ ko n na Adama la mansoolu, n ka i kumandi mansa la, n ka Ala fanaŋ kumandi mansa la. Saayiŋ niŋ i ye i la président kumandi mansa la jaŋ, fo wo be a je la ko ate Ala la palaasoo to, i ye a londi wo le to baŋ? Hani, anduŋ Ala fanaŋ te a je la ko ite ye a londi a la palaasoo le to, baawo ɲiŋ bee be laariŋ ɲiŋ tawhiidoo le kaŋ. Niŋ i ko doroŋ mansa doroŋ, wo mu mansa le ti, duniyaa mara mansoolu, mennu keta seefoolu to, aniŋ ɲiŋ moo koteŋolu, wolu be a je la ko i be itolu le ma. Bari saayiŋ niŋ a ye a tara i futata Ala la kumandiroo to, meŋ ye a loŋ ko i kana Ala le kumandi, i ye mansa fo jee doroŋ, i la duwaa kono doroŋ, jaŋ Ala le be i danku la jee, baawo Ala be a loŋ na le ko saayiŋ kumandiroo meŋ i be a ke kaŋ, i maŋ tara Adama Barrow kumandi kaŋ, walla i maŋ tara seefoo Alhaji Keba Touré kumandi kaŋ. Bari i ka jumaa le kumandi? Wo le mu ate mansakee baa ti, meŋ mu n na Ala ti, i maŋ a je jaŋ i be ate le kumandi kaŋ wo to. Ɲaadii, a naata tafsiiroo kono, Ala ko ɲaadii, اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. I maŋ a je jaŋ Ala ye mansayaa ko, a ko, nte le mu mansoolu la mansoo ti. N ka naa n na mansayaa ɲiŋ kaŋ, ŋa a dii moo doo la, meŋ diyaata nte le, meŋ be ko Macky Sall wo ɲolu be ɲaa, Adama Barrow wo ɲolu be ɲaa. I maŋ a je jaŋ Ala faŋo le ye wo kumandi mansa la. Saayiŋ niŋ i ko Ala ye ko i ye ɲinnu kumandi mansa la, fo i la mansayaa i ye wo le dii ite la, ite faŋo ye i dahaa baŋ? No, mansayaa semboo, wo le ka mara moolu la, ka kaŋo dii i la, a ye wo le dii i la, wo maŋ ke ko wo le mu moolu dadaalaa ti. Fo jaŋ moolu ye jee le fahaamu, a maŋ tawhiidu kumoo le mu, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ juuna Mandinkoolu be a fo kaŋ. Saayiŋ niŋ i taata Guinée Bissau, Guinée Conakry, fo ka naa ki Mali la, wolu ka Ala kumandi ɲaadii? I ka a fo a ye faamaa, i maŋ maa je a naata jee kotenke. I ka mansa kumandi ɲaadii le, i la président le, i ka a fo wolu fanaŋ ye faamaa aniŋ i la seefoolu. Saayiŋ niŋ wolu be siiriŋ alikaaloo la koridaa kono, walla seefoo la koridaa kono, i ko haa, i ko ali moolu kumandi naŋ a fo i ye ko faamaa, ko ali ye naa i danku. Jaŋ moolu be a loŋ na ko kumandiroo mu jumaa le taa ti, wo le mu seefoo taa ti, walla président meŋ naata, moolu ka taa i danku wo le la. Saayiŋ jee niŋ jayiroo be ke kaŋ, i be a fo kaŋ, ɲiŋ faamaa ka ɲiŋ. Itelu ka a fo wo le ɲaama, faamaa ka ɲiŋ. Jaŋ mansa miŋ be siiriŋ jee, wo be a loŋ na ko i baata le ma. Bari saayiŋ niŋ wo ye a koo dii, ali be diyaamoo la doroŋ, Ala la neemoo naata, i ko Allahu akbaru. Faamaa ka ɲiŋ, jaŋ Ala be a loŋ na ko jaŋ i baata le ma, anduŋ i be a fo kaŋ melu bee, wolu be a loŋ na saayiŋ kumoo maŋ ke présidento taa ti, walla a maŋ ke seefoo taa ti, bari ɲiŋ faamaa doo i be wo use kaŋ Ala le la, jaŋ Ala be wo safee la baraajoo le ti, wo le mu subhanallahi ti, walla Allahu akbar kumoo ɲiŋ, jaaye baawo jaŋ faamaa too meŋ i be a use kaŋ, wo mu Ala too le ti ali la kaŋo to. Saayiŋ i maŋ a je wolu fanaŋ ka faamaa ɲolu kumandi ɲaadii le la, n faamaa, i ka Ala kumandi kotenke faamaa la, jaŋ wolu ntelu ŋa a kumandi m maa la, ŋa n baamaa ɲolu kumandi m maa la. Ɲiŋ Mandinka doolu wolu ko faamaa, i ka mansa kumandi faamaa la, i ka Ala kumandi faamaa la, i ka i wuluulaa kewo fanaŋ kumandi faamaa la. Saayiŋ ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ a be niŋ i la palaasoo le mu, a maŋ ke sirikoo kaŋo ti, bari wo le Ala saayiŋ maybe wuluulaa kewo la palaasoo to. Saayiŋ wuluulaa kewo, wo mu i la alifaa le ti. Wo fanaŋ na alifaa mu jumaa le ti, meŋ ye wo dadaa, wo le mu Ala ti, i ye i bee kumandi too kiliŋo la. Bari ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ, i ye a loŋ ne jumaa le too mu jumaa ti. Fo Mandinkoolu ye ɲiŋ dulaa dimondi ɲoo to. N ka m maa le tandi la doroŋ, i maŋ a je wolu fanaŋ na diyaamoo kono, meŋ keta jula ti biriŋ jaŋ fo Mali, fo Guinée Bissau, Guinée Conakry, fo ka naki Burkina Faso ɲolu la ka taa fo Côte d'Ivoire, wolu ka a fo le faamaa. Faamaa ka ɲiŋ. Faamaa ka ɲiŋ, i ka faamaa jumaa le fo, wo le mu Ala baa ti. Niŋ i ye faamaa doo fo doroŋ, wo be ke la mansa kewolu le ti. Bari kiliŋ wo kiliŋ jaŋ, i bee ye i la kumandiri too loŋ ɲiŋ na le. A maŋ ke siriki kumoo ti. Keemoo Faati, fo i ye taa niŋ hakkiloo la. Kuu wo kuu niŋ ali be a ke la, ali a loŋ a samba niŋ hakkiloo la. Ali kana a samba niŋ keeɲaa la, meŋ ye a loŋ ko ali be moolu mislead la jee. Wo le mu ka moolu bondi kuu to meŋ ye a loŋ ko londi te ite bulu jee. Ba Kawusu ko ɲaadii, a la wo kumoo mu tooɲaa le ti de. A ko, fabda' bil ilmi qabla al qawli wal amal. Feŋ wo feŋ ne mu wo ti, niŋ ite lafita ke la kapintaa ti, janniŋ i be kodoo taa la musoolu bulu, i ye a fo i ye saama ali naa n la laaraŋo kamma, i be ke la apprenti le ti foloo, i ye a loŋ ko laaraŋo ka dadaa ɲaameŋ. Niŋ moo ka kodoo taa musoolu bulu, saama i bi taa i laa la prison ne, wala police station to, i be i laa la wo le to. Kaatu muŋ ne mu, i maŋ foloo londoo laa jee. So, hadamadiŋ kuu wo kuu niŋ a tara ko ite be a fo la, i be a londoo le soto la foloo i ye naa. Saayiŋ niŋ Ba Kawusu ye a fo teŋ, ite ko wonteŋ, anduŋ ite maŋ naa kuma doo dii noo Mandinkoolu la, i be Mandinkoo kotoo ke la meŋ ti, jaŋ ite be batari loo le. Saayiŋ niŋ i ko n ye ko muŋ ne ye a saabu i ye ɲiŋ fo, ɲiŋ kuwo mu misiri kuwo le ti, no. Waatoo meŋ na janniŋ Kuraanoo bi naa, sii wo sii niŋ a tara ko nabiyomoolu naata ali kono, walla ali niŋ nabiyomoolu siita ɲoo kaŋ doroŋ, i ka Ala kumandi wuluulaa le la. Ŋa bo wo to ŋa taa Kirisiyaanoolu la karoo la. I maŋ a je hani bii, Kirisiyaanoolu ka Ala kumandi ɲaadii le, i ka Ala kumandi wuluulaa le la, Father. I ka Ala kumandi Father le. Kaatuŋ Father ɲiŋ a bota translation meŋ to, wo le mu Ambarani, Hebrew ti. Hebrew ɲiŋ i ka Ala kumandi muŋ ne la, wo le mu Abba ti. Abba. I ka Ala kumandi niŋ wo le la. Aniŋ i si a kumandi fanaŋ Ella la. Bari i ka a kumandi wuluulaa fanaŋ na. Niŋ i be a kumandi wuluulaa la karoo la, i be a fo la a ye le ko Abba. Komi Araaboolu fanaŋ ye a soto, bari wo mu labaŋo ti. N bi naa labaŋ na wo to la. Saayiŋ i maŋ a je, Kiristiyaanoolu si a fo Ala ye ko, i si a fo a ye Father, anduŋ i si i faŋolu kumandi kotenke, i si a fo we are the children of God, wo le mu ntelu mu Ala diŋolu le ti. I maŋ a je Kiristiyaanoolu ka wo fo le. Bari a maŋ ke ko niŋ i ko ntolu mu Ala diŋolu le ti, wo ye Ala kamfaa le, walla fo i ye a use ko Ala le ye itelu wuluu, wuluu daka ti komi faa ka diŋ wuluu ɲaameŋ. No, a kotoo maŋ ke wo ti, wo mu meŋ ti doroŋ, ntelu bee mu Ala la dimbaayaa le ti, komi ntolu ka a fo ɲaameŋ. Wo le ye a tinna itelu fanaŋ ka a use ko, m bee mu Ala diŋo le ti, wo le mu m bee mu Ala la dimbaa le ti, moo kende moo kuruŋ, Ala le ye m bee dadaa, Ala la daaroo, itelu ka wo le kumandi, wo mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko, biriŋ juuna la Muusa walla time i ka Ala kumandi naŋ wo le ɲaama. Saayiŋ i be lafi la kumoo la tooɲaa loŋ noo la ɲaadii le, i bi taa Kiristiyaanoolu la Bayibuloo le kono. Saayiŋ i be a kumandi la ɲaadii, baawo keemoo Faadi, ite ka Araabu le karaŋ, saayiŋ i be a safee la le Kitaabul Mukaddas. Niŋ Kitaabul Mukaddas, ite taa sooroo to i ka meŋ kumandi Joonu la, a la aaya, soora 10. Soora 10, i ye taa aaya 13, ka taa fo janniŋ aaya 32, i ye a karaŋ jee saayiŋ, Eesa ye muŋ ne fo a la moolu ye jee. Biriŋ Eesa be taama kaŋ, i ye a karaŋ i ko be Eesa be taama kaŋ ka taa temple, wo le mu Baitul Maqdis, Juusoolu naata i jamaa baa, i kamfaariŋ baa. I ko a ye ko biriŋ juuna i be moolu batandi la kuma fo la, kuma fo la. Niŋ a tara ko ite le mu Masihi ti, Tawuraata ka meŋ fo, muŋ ne ye a tinna ite koyi la moolu ma ka a fo ite le mu Masihi ti? Janniŋ i be tu la kumoo siyandi la moolu kaŋ. I kamfaariŋ baa, i be i buloo finja la a ɲaato. A ko i ye ko ŋa a fo alu ye le anduŋ ali maŋ laa n na. Bari mennu laata n na, ŋa wolu buloo taa le, ŋa wolu buloo dii n faamaa la, anduŋ moolu te wolu buloo bondi noo la n faamaa bulu. Anduŋ soko kene kana ke buloo bondi nte bulu. I ye wo kotoo loŋ ne, wo le mu man yahdihi Allahu fala mudilla lahu. Komi kiilaa ɲimmaa ye a fo ɲaameŋ. Wo le mu niŋ Ala ye moo meŋ kanda, moo buka soto kotenke meŋ be wo filindi la. I maŋ a je jaŋ, ate be wo le fo kaŋ. Mennu laata n na ko nte le mu Masihi ti, ŋa wolu buloo niŋ Ala buloo le duŋ ɲoo bulu. Moo te wolu buloo bondi noo la Ala bulu. من يهده الله فلا مضل له. Niŋ Ala ye meŋ kanda, moo te fili noo la. I maŋ a je ate ye a use teŋ ne, Muhammadu ye a ke teŋ. I ko moo fuloo bee mu kiliŋ ne ti. Niŋ Ala ye meŋ buloo muta, Ala ye buloo muta, a ye jeerindi tooɲaa la, a ko moo buka wo buloo bondi noo Ala bulu, sako i si wo buloo bondi noo nte bulu. Bari wo mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be ke la n na saayiboo ti, hani alikiyaama ntelu be préparation ke la wolu ye, pour i la arijannoo la. N faamaa yaa, ate ye Ala kumandi jee baabaa la. Ŋa i buloo dii baabaa bulu le, anduŋ moo te i buloo bondi noo la n faamaa buloo kono. Sako ka i buloo bondi nte bulu. Anduŋ hani alikiyaama, n bi taa n faamaa yaa ka taradulaa ɲiniŋ wo le. Baawo ŋa a loŋ ko, nabiyomma wo nabiyomma, ate le ka mara mantoo la alikiyaama luŋ. Wo le ye a tinna a ko alikiyaama n be taradulaa ɲiniŋ ne ka bo naŋ n faamaa bulu. Biriŋ a ye wo kumoo fo Yahudoolu ye, i ye beroo taa i ye a boŋ. Biriŋ i ye beroo taa i ye a boŋ, a ko i ye ko dookuu kendoo n be meŋ ke kaŋ n faamaa ye, wo kuu kamfaa le kamma ali ka beroo taa ali ye n buŋ, fo muŋ ne mu? I ko a ye n maŋ i buŋ wo kamma de. Bari n ka i buŋ meŋ na, wo le mu kaafiriyaa kumoo ti i be meŋ fo kaŋ. A ko i ye muŋ kaafiriyaa kuma? I ko a ye ko ite mu joŋo le ti komi ntelu be ɲaa wo ɲaa de, i ka Ala kumandi baabaa la. Saayiŋ ŋa ali lamoyi Eesa ye muŋ ne fo i ye. A ko i ye ko fo a maŋ tara safeeriŋ ali la Tawuraata kono ko, Ala ko Bani Isiraayilankoolu ali mu Ala le ti. Wo le mu ali la kendeyaa, aniŋ ali la keeɲaa bee, a ye meŋ bee dii ali la, Ala ko Bani Isiraayilankoolu ali mu Ala le ti. Wo be safeeriŋ Tawuraata kono. Anduŋ Ala ko nte Ala le Firawuna ke Ijiptinkoolu ye Ala ti. Wo le mu Ala ti ɲaadii, wo le mu ka mansayaa dii a la. I be kumoo moyi kaŋ ne, komi n ka maalikal mulki fo i ye ɲaameŋ, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman, a be wo le kotoo fo kaŋ jaŋ, janniŋ Alkuraanoo ka naa. A ko Ala ko nte le ŋa Firawuna ke ali kunto Ala ti, wo tumoo Ala ye a fo teŋ. Bari biriŋ luŋ meŋ na Ala be semboo munta la Firawuna bula kotenke ka a dii Muusa la, pour ka taa Firawuna halaki. A ye Muusa parendi, a ko Muusa fanaŋ ye ɲaadii, bii ŋa ite le ke Ala ti. Wo le mu semboo meŋ ŋa a muta dii nuŋ Firawuna la, meŋ ye a ke maralilaa ti, ka a ke mansa ti, ŋa wo semboo buusi a la le. Saayiŋ ŋa a dii ite la, saayiŋ ite le mu mansa ti. Itolu la kaŋo to, ite le mu Ala ti. I ye a faamu le? Ŋa ite le ke Ala, taa i taa Firawuna nooma, bii a niŋ a la moolu ye kasaara. I maŋ a je semboo meŋ ye Firawuna ke Ala ti, a ye a kumandi Ala la. A ko a ye ŋa wo semboo le buusi a la kotenke, ŋa wo dii ite Muusa la, bii ite le mu Ala ti. Taa i taa Firawuna nooma. A ko i ye ko wo bee be n na kitaaboolu kono. Wo bee koolaa ntolu Bani Isiraayilankoolu, m bee ka Ala kumandi n faamaa le la. A ko i ye muŋ ne ye a tinna saayiŋ m bee ka kumoo meŋ fo, kumakaŋo duŋ, ali te a bondi noo la Tawuraata kono. A be jee le, saayiŋ niŋ nte ŋa a fo, muŋ ne be wo ke la tanoo ti? A ye a tara ali bee ye a loŋ ko n na kaŋo loŋ. Ba Kawusu ye a siifaa fo 2011, a la gammoo to. A ko moolu ye tiliŋ, moo bee ka kumoo meŋ fo, a maŋ ke tana ti, niŋ ate ye a fo, muŋ ne ye a tinna a ka ke tanoo ti? I maŋ a je Eesa fanaŋ be wo le fo kaŋ jaŋ. A ko Bani Isiraayilankoolu, m bee ka Ala kumandi baabaa la le, Abba. M bee ka Ala kumandi a la le. Moo buka a ke jee tanoo ti. Muŋ ne ye a tinna saayiŋ niŋ nte ŋa Ala kumandi baabaa la, wo be ke la tanoo ti? A ko a ye fata ma, ɲiŋ mu n na kaŋo le ti n ka meŋ fo. Niŋ i ko baabaa, a maŋ ke ko ŋa a wuli ɲiŋ ne kamma ko Ala le niŋ baamaa ye laa ye nte soto. A ko i ye m maŋ a wuli wo kamma. Baawo n na kaŋo le mu, ali bee ye a loŋ, ali lafita faute le ɲiniŋ na nte la doroŋ, walla ka n na kumoo batara. Baawo ali maŋ lafi n ka kumoo meŋ fo. A ko i ye bari ali sila doo ɲiniŋ, ɲiŋ doroŋ ali te n soosoo daa soto noo la wala. Baawo m bee la kumoo le mu wo ti. I maŋ a moyi a ka meŋ fo jaŋ. Saayiŋ i be wolu la kumoo la tooɲaa loŋ noo la ɲaadii le, Kemoo Faati? Alkuraanoo ye wo tooɲaayandi le de ko Yahudoolu ka Ala kumandi baabaa la, a ko ɲaadii? Baa a ye a fo, ite Alkuraanoo karaŋ na, a ye wo fo ɲaadii? A ko, wo kumoo tooɲaayaata le, Yahudoolu ka Ala kumandi i faamaa le la. Nahnu abna'ullah wa ahibba'u. Ŋa a miira Alkuraanoo ye wo le fo. A ko Yahudoolu ka Ala kumandi i faamaa le la, aniŋ komi i kanu diŋo, i kanu diŋ faamaa la. Ala la diŋo le mu itelu ti. Wo meŋ niŋ Ala kumandi, i maŋ a je, a be story ɲiŋ fo kaŋ Muusa ye waatoo meŋ faŋo la. Firawuna be a fo la a la moolu ye kono ɲaadii le, ana rabbukum. A ye muŋ ne laa jee? A ko al-a'la. Biriŋ a ye wo laa jee saayiŋ noŋ jaŋ, wo le ye a niŋ Ala kuyandi. I be kumoo faamu kaŋ ne, wo le ye a niŋ Ala kuyandi. Bari wo tumoo Yahudoolu ka Ala kumandi wuluulaa la le, a ye a tara i maŋ a wuli ɲiŋ kamma ko Ala faŋo ye itelu wuluu dakati. Soosooroo la diyaa ka naa tinnandi, ali ka moo la kumoo bayi, a maŋ a fo meŋ kamma ate le kumoo yelemandi, ali ye a ke wo ti. Ali be sabari la. Hakiloo buka taa teŋ, londoo buka taa teŋ. Kuu wo kuu niŋ i karanta le, i be a sumaŋ na le, Kemoo Faati, baawo i ko i karanta le. I be a sumaŋ na le, bari i te a sumaŋ noo la baawo i maŋ a karaŋ alifaalu bulu. Ite duŋ taata daameŋ karaŋo la, wolu duŋ te a fo la i ye. Araaboolu maŋ ntelu loŋ, tubaaboolu maŋ ntelu loŋ ka tambi n faŋolu la. N ka kumoo meŋ fo teŋ, Mandinkoolu doroŋ ne si a fo noo ali ye, ali ye a fahaamu noo. Mandinkoolu le si a fo noo ali ye a fahaamu. Saayiŋ niŋ ite ye a kalamuta ko Yahudoolu ka Ala kumandi faamaa la le, wo tumoo wo maŋ ke niŋ Ala teema kuyaa daa ti. Muŋ ne ye a tinna niŋ Mandinka taa, niŋ Mandinkoolu ye wo fo, ka Ala kumandi wuluulaa la doroŋ, wo be ke noo la tanoo ti jee? A ye a tara hani bii, wo kumoolu ka fo le, Kirisitiyaanoolu ka a fo, bari niŋ i ye i ɲininkaa, fo i ye a wuli ɲiŋ ne kamma ko Ala le ye i wulu baŋ, i ka a fo i ye hani de, m mu Ala la dimbaayaa le ti. Kirisitiyaanoolu, Ala ye niŋ Ala kuyandi kuu kiliŋ na, wo biriŋ i ko doroŋ, Jesus is the only begotten Son. Wo le mu jee problemoo ti. Whosoever believe in him shall never perish. Jaŋ wo le keta problemoo ti ko, Jesus is the only begotten Son. I maŋ a je, i ye wo le fo. Ɲiŋ doŋ itelu maŋ balaŋ de ko, ntolu mu Ala la dimbaayaa le ti, wala m bee mu Ala diŋolu le ti, wo maŋ ke problemoo ti. Bari biriŋ i ko Eesa mu Ala wuluudiŋo le ti, dakati komi faa ka diŋo wuluu ɲaameŋ, jaŋ wo le keta i niŋ Ala teema problemoo ti. Bari ka Ala kumandi Father la, aniŋ we are the children of God, jaŋ wo maŋ i niŋ Ala kuyandi. So, a kuwo kundi Mandinkoolu la ɲiŋ kumoo ɲiŋ, a be laariŋ tawhiidoo le kaŋ. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu i niŋ nabiyomoolu be siiriŋ ne biriŋ Egypt, i ye a moyi le kumoo ka fo jee ɲaameŋ, i niŋ i be siiriŋ fanaŋ kabiriŋ Sudani, i ye a loŋ ne kumakaŋo ka fo ɲaameŋ. Ɲiŋ kumoo i te a bondi noo la tawhiidoo kono, no, a be tawhiidoo kono le, hani bii, Kirisitiyaanoolu ka Ala kumandi Father le. I maŋ a je saayiŋ wo tumoo, Eesa ɲolu la taayimoo la i ka Ala kumandi ɲaadii le ko Abbana, bii Alkuraanoo ko ntelu ye ɲaadii, Rabbana. Wo Abba ɲiŋ Alkuraanoo falinta bii, biriŋ Alkuraanoo be jii la na Muhammadu kaŋ, Abba, a ye Rabb le sayi a noo to. I maŋ a je Abba, a ko Rabb. Rabbil alamina. Itelu ko Rabb, wo le mu itelu ko Abba, wo le mu faamaa ti. Alkuraanoo ko Rabb, wo le mu maarii ti. I maŋ a je kumakaŋo falinta. Saayiŋ niŋ itelu be Ala kumandi la, i ka a fo ɲaadii, Abbana, i be toolaa la, niŋ i be Ala kumandi la ka duwaa, i ka a fo le Abbana. Bari bii i maŋ a je Alkuraani aayoo jiita ntelu ye a ko ɲaadii, a ko Rabbana. Fo i jaŋ ne fahamu Hebrew niŋ Araabu kaŋo sutiyaata ɲoo la, i bee ka ɲoo maa le. Komi Mandinkoolu si a fo sunkutu fula diŋolu loŋ. I ka ɲoo maa le, i la kumoo doolu ka fata le. I ka a fo le Abbana, Alkuraanoo ko ntelu ye Rabbana. I ka a fo le Abba, Alkuraanoo ko Rabbil alamina. Saayiŋ kumoo be jaŋ ne nooma. Kuraanoo la naa, wo le ye a faliŋ ka a bondi Abba to, ka a ke Rabbu ti. Bari wo tumoo Abba le ka fo. Woto kaŋ wo kaŋ melu ye a loŋ ko i niŋ nabiyomoolu siita ɲoo kaŋ, i ye nabiyomo kumoolu moyi, i ye tawhiidoo loŋ, wolu bee ka Ala kumandi wuluulaa le la nuŋ wo tumoo. Wo le ye a tinna niŋ Mandinka alifaalu ko Ala ye kayiroo meŋ ke ntolu ye jee, wo le mu Maariyo ye kayiroo meŋ ke ntolu ye, i ko ntelu mu a diŋolu le ti. Wo le mu ntolu mu Ala diŋolu le ti. So kumoo maŋ ke ko a maŋ tara laariŋ tawhiidoo kaŋ. Kumoo ɲiŋ maŋ ke ko a be laariŋ musirikoo le kaŋ, musirikiyaa le kaŋ. No, kuma mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko kuma meeriŋ ne mu, janniŋ Alkuraanoo ka naa ka a fo Rabbu, wo tumoo Abba le ka fo. Hani Hebrew kaŋo to. So fo jaŋ moolu ye jaŋ ne fahamu ɲoo la. Fo ali ye fata Bakawsu ma, Bakawsu siita alifaalu le koto i ye kumoo fo a ye. Ite ye tanoo ke alifaalu ti, i ye jawoo ke moo bee ti, i ko i la ulul amrol mu Araaboolu le ti, Araaboolu duŋ te ɲiŋ fo la. Woto saayiŋ niŋ i maŋ sii keebaalu koto wolu ye a fo i ye, dindiŋolu be a lootoo fo la i ye le, i ye a moyi. Ɲiŋ ne mu Mandinkoo kotoo ti. Mandinka diŋo be daa wo daa, ɲiŋ ne mu Mandinkoo kotoo ti. Mandinkoolu bota Mali le, mennu naata Gambia, ka naa Senegal, ka naa Guinée Bissau kaŋ, fo woto. Janniŋ wolu bi naa woto, i foloota nuŋ Sudan ne. Janniŋ i be bo la nuŋ Sudan, i be siiriŋ nuŋ Egypt le. I niŋ siyolu bi jee le, mennu ye a loŋ ko hani bii wolu be siiriŋ Gambia le. Bari baawo bii kumoo maŋ futa woto, kumoo be daameŋ nooma, wo le mu Mandinkayaa ti doroŋ. Woto wo le ye a kamma m be Mandinkoo le too fo la. Bari hani bii siyolu bi jee le, wo siyolu ye i faŋo loŋ ne. Wo tumoo wolu ye maraloo ke faŋo ke le jee, Egypt bankoo kaŋ janniŋ Firawuna be maraloo ke la jee. Kuma fulanjaŋo mu jumaa le ti, wo le mu, m bi taa moo doo to, i ka meŋ kumandi Lukman. Doolu si a fo a ye Nabiyullahi Lukman, Lukman la kuwo to kuu fula le naata jee. Doolu ko nabiyomoo le mu, doolu ko hani nabiyomoo te, woliyoo le mu. Bari saayiŋ nte be daariŋ daameŋ kaŋ doroŋ, wo le mu nabiyomoo ti. Nte laata wo moolu le kaŋ mennu ko nabiyomoo le mu. Bari i ko moo ɲimmaa le fanaŋ mu. Sooroo le be Kuraanoo kono, i ka meŋ kumandi Suratu Lukman na. Lukman, beautiful sooroo le mu, niŋ i ye a read, i ka a moyi le a be hakilimaayaa meŋ dii ka diŋo la, aniŋ a be yaamari ɲimmaa meŋ dii ka diŋo la, niŋ i ye a moyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wo Lukman ɲiŋ moo fiŋo le mu meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ nuŋ Sudan. A siita Sudan saatoo meŋ kono, i ka jee le kumandi Numbiya la. Wo Numbiya aniŋ Kortumu teema, i maŋ jamfa baake. A fanaŋ mu capital, saatee baa le ti, fenke kono, a tondi, Sudani kono. Lukmani bota wo saatewo le to, moo fiŋo le mu meŋ ye a loŋ ko African nabiyomoo le mu, a be siiriŋ jee le walla doolu si a fo African woliyoo le mu, baawo kuma fuloo le naata, bari moo wo moo ite laata daameŋ na doroŋ, i ka jee le taa. Saayiŋ Allahu alam, kuwo tu wo tu Ala bulu. Woto moo kende baa le mu anduŋ a too naata Alkuraanoo kono le, meŋ ye a loŋ de i be a fo la a ye ko Suratul Lukman. Wo Lukman ɲiŋ mu moo fiŋo le ti. Wo moo fiŋo ɲiŋ a bota muntoo le? Afrika, a bota Afrika banku jumaa le kono, wo le mu Sudani ti. A bota Sudani saatee jumaa le kono, wo le mu Numbiya ti. Wo le mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita a fo la le, doolu too be ɲaato niŋ waatoo ye n dii, inshallahu, m bi naa ka wolu fanaŋ tandi. M maŋ a tandi ɲiŋ kamma ko m be Arabu bataroo la, walla m maŋ a tandi ɲiŋ na, baawo doolu ye, Wahabiyaalu ye n je wo le ɲaama, i ko, doolu ye n kumandi jee, a ko n ye ko i be Arabu hasidiyaa meŋ na. Bari kumoo te jamfa la doroŋ, ka daŋ le jaŋ. A te taa be ɲaato, n na fanaŋ na kumoo, a te taa kumoo be ɲaato. Baawo a ye a kumoo fo le, a maŋ a laa daliila kaŋ. Wo to, n be ali kontoŋ na, n be ali jayi la. Ali ka Lukman meŋ toomoo, n ka wo le fo teŋ. Doolu si a fo a ye Nabillahi Lukman, doolu si a fo a ye Waliyullah. Wo to, kuu fuloo be, Allahu alamu, Ala le ye a loŋ jumaa le mu hakiika. Yoo, ali, Afrikanoo le mu, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, moo wo moo ndi ye a loŋ ko too wo too niŋ a tara a be Kuraanoo kono, n ko i ye n be a bee fintindi la ali ye kiliŋ kiliŋ, ka a fo ali ye ko moo fiŋolu le mu, aniŋ i wuluuta saatee jumaa le to, aniŋ i baluuta saatee jumaa le to. Wo to, kiliŋ doo fanaŋ felenti, ka a laa wondoŋolu kaŋ, komi ali ye audio doolu lamoyi ɲaameŋ, ɲiŋ fanaŋ lafaa wolu kaŋ. N ko a ye ko a be ke la kaawa kuwo ti, niŋ i ye Alkuraanoo jiibee, nte le ko 75% la karoo la, walla 85 la percent la karoo la, wo bee mu moo fiŋ history le ti, aniŋ moo fiŋ nabiyomoolu. Baawo kaccaa maŋ ke luŋ kiliŋ kuu ti, waati niŋ waati le, niŋ ŋa waatoo soto, wo to ɲiŋ ne mu domandiŋo ti n lafita ka meŋ dii ali la doroŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali niŋ ali baadiŋ maaloŋ kotenke, Basiru Siise.